Provincia obediente, dijo el capitán francés, mientras señalaba la plaza con el sable. Campesinos con navajas y curas que rezan, nada más. Sus soldados se rieron al ver a un viejo limpiar un fusil de chispa con una cuerda de cáñamo. ¿Esto llaman fusil?, remató, empujando con la bota una piedra suelta. Nadie en ese patio lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir antes del amanecer. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar en la boca. Esa confianza era pólvora mojada a punto de prenderse. El aire olía a pan recién hecho y a cuero húmedo, pero también a humo contenida en las chimeneas, a puertas atrancadas, a respiraciones que se medían. La cartuchera del capitán brillaba limpia. La esquina de la calle, sin embargo, guardaba silencio de piedra y sombras con ojos despiertos. Corte de cámara. En la bodega, una mesa de pino sostenía un mapa con manchas de vino. Manos tensas clavaron alfileres en las esquinas. Un herrero sopló sobre una mecha empapada en salitre y grasa. La torció como quien trenza paciencia. La respiración se cortó al oír pasos en la calle, pero nadie soltó la navaja ni el palo con clavos. Afuera, campanas dormidas. Adentro, dedos contando munición envuelta en papel basto. El olor era agrio, mezcla de aceite usado, sudor y pólvora negra que se pegaba a la garganta. Llevaban meses oyendo que España se doblaría, que era una provincia con balcones bonitos y obediencia fácil. Venían de arrasar en media Europa, seguros de que aquí sería igual. No entendían este suelo, ni esas miradas que no rehuyen. El oficial francés levantó el catalejo hacia la calle estrecha. «Niños y viejas», murmuró con suficiencia, mientras su ayudante le alcanzaba un pañuelo perfumado para el polvo. «Marcharemos sin disparar, que aprendan a apartarse». Detrás, tambores marcaban un paso preciso, botas alineadas, metal bruñido que hacía cosquillas a la luz. Nadie les avisó que esos balcones guardaban piedras sueltas, calderos de agua caliente y manos curtidas con paciencia de vendimia. Lo que parecía desfile iba a torcerse en un pasillo de cuchillos. En un zaguán, un chico con las rodillas temblando apretó una cuerda atada a un barril escondido bajo sacos de harina. Cada nudo era un juramento bajo la lengua. Madrid fue el primer rugido, pero el eco lo recogió toda la península. En la plaza, la madera de una puerta estaba chamuscada de intentos anteriores. Alguien la acarició como a un animal cansado. Una mujer pasó la lengua por labios resecos y dijo en voz baja: «Que pasen y cierren bien los ojos». Los franceses avanzaron con sonrisas tensas, convencidos de que el miedo abriría camino. Entonces, desde la azotea, una cuerda silbó, y un carrillo de cantería se lanzó con violencia. El primer casco resbaló, un cuerpo se vino abajo como saco, y el tambor perdió el compás. La pólvora prendió como un trueno tragado en garganta estrecha, el humo quemó los ojos, y el aire supo a moneda vieja. En el costado, un miliciano con chaqueta despareja montó su chispa con cuidado, los nudillos blancos de tanto apretar. El gatillo chirrió como puerta vieja y el fogonazo dibujó por un segundo la cara del enemigo, ya sin risa. La calle se hizo trampa. Bajaron persianas de golpe como dientes. El capitán intentó ordenar una formación. Su voz se ahogó entre gritos que no eran de desfile. «¡Refuerzos!», pidió alguien con acento del norte de Francia, y su palabra se partió al chocar con una pared común de piedra. Esa mañana aprendieron que los patios españoles no son patios de escuela. Son bocas con hambre de dignidad. El humo se pegó al paladar como un mal recuerdo. Zaragoza abrió otra herida en la soberbia. «La tomaremos con la mirada», había dicho un coronel. «Una plaza sin ejército no aguanta 2 días». Vieron tapias agrietadas, murallas viejas, y creyeron ver debilidad. No midieron que cada ladrillo tenía nombre. Dentro, el olor a cera goteada se mezclaba con el de metal recién limado en las cocinas. Cucharones convertidos en puntas, picas improvisadas con astas de escoba. Manos femeninas ataron vendas con rabia serena. Hombres de barba dura afilaron guadañas contra piedras del río. La ciudad respiraba por las bocas de sus vecinos, y ninguno quiso ceder el aire. «Si entran, que entren ciegos», dijo un cura con sotana manchada, levantando un trabuco en vez de hostia. Los franceses atacaron con artillería, confiados en abrir la carne de la ciudad. El primer cañonazo
arrancó un pedazo de muro y polvo de siglos llenó la garganta. Hubo tos, ojos llorosos, pero nadie retrocedió. El eco de los disparos rebotó en las bóvedas de las iglesias transformadas en arsenales. Cuando asomaron por el boquete, los recibió un pasillo estrecho con muebles clavados, colchones húmedos que apagaban mechas y agujeros negros con ojos en formación. Trabuco, navaja, piedra. El sonido de metal sobre hueso no se escuchó, se sintió en las muñecas. «No hay honor en esto», gritó un oficial, y la respuesta fue un silencio de dientes apretados. Francia suplicó orden. España le dio laberinto. Bailén fue el desmentido solemne. Dijeron que era imposible, que los españoles no podían quebrar a un general de Napoleón a campo abierto. Campesinos sin escuela. Se escupieron entre risas de tienda. El sol cayó sobre los sombreros de paja. El polvo se arremolinó con olor a arcilla y sudor. Los nuestros, con camisas pegadas al lomo, ajustaron correajes de cuero tosco. El cañón era viejo pero estaba limpio, y la bayoneta brillaba pobre y terca. Un capitán español pasó la mano por la cureña como quien acaricia un caballo antes de la carrera. Cuando rompió el combate, las filas resistieron 3, 4 descargas, los dientes masticando pólvora. La soberbia enemiga empezó a sudar. Los prisioneros franceses, sentados luego en la sombra breve de un olivo, ya no insultaban. Bebían agua de un cántaro áspero con las manos temblorosas. «Provincia obediente», había dicho su general al partir. Ahora miraba hacia el sur como si allí se hubiera abierto una boca que le nombró la verdad a gritos. El campo seguía oliendo a metal caliente y a hierba pisoteada. Los españoles, con botas rajadas, no cantaron victoria ruidosa. Limpiaron sus armas, recogieron a los heridos, contaron silencios. La noticia corrió como fuego en hojarasca seca. No eran comparsas, eran país en armas, y el ruido de los tambores franceses ya no cubría el sonido espeso de su miedo. En las sierras, la risa francesa se volvió precaución. Bandidos, los llamaron desde París, malhechores con capas. Y sin embargo, esos pasos ligeros en las encinas helaban marchas enteras. Una herradura mal clavada marcaba la emboscada. Una mula con los ojos tranquilos era la señora del camino. Un grupo bajó por una trocha, oliendo a salvia machacada y a cuero empapado de lluvia. No gritaban, no se adornaban, esperaban. Los franceses se internaron confiados, guiados por mapas de imprenta que no conocían la piedra real. Un silbido fue la señal. El primer disparo se perdió en el bosque y el segundo ya tenía nombre. El eco se hizo jaula. Un caballo blanco se paró en seco, y todos entendieron que la montaña no era neutral. El empecinado, con barba de polvo y mirada sin teatro, montaba un caballo sin pretensiones. «No somos sombra, somos suelo», dijo a los suyos, y el suelo le respondió con firmeza. Trapos negros en los sombreros, manos heridas por las riendas, gargantas rasgadas por el aire frío. El convoy francés avanzó como si el valle fuera suyo, cajones con sellos imperiales, galleta, pólvora, cartas orgullosas. Un tronco cayó en el momento justo, y la columna se partió como pan. Saltaron los nuestros, pocos pero enteros, a la distancia corta donde se huele el miedo. No hubo discursos, hubo trabajo serio. Disparo a quemarropa, culata en el hombro del invasor, cuchillo que no resbala. Los correos volvieron a sus cuarteles con la boca seca. «Piden refuerzos», repitieron los oficiales. «Grupos pequeños, pero no paran. Derriban puentes en la noche, vuelan molinos, se meten en la cama de los caminos». El mapa, tan claro en la mesa del general, parecía de repente un mantel manchado, con migas imposibles de recoger. Cádiz resistió con sal en los labios y viento de mar. Sitio breve, habían prometido, mirando torres desde barcos anclados con seguridad. El levante les coló arena en la sopa, y los disparos desde bastiones sonaron como golpes secos en puertas cerradas. Dentro, las voces hicieron leyes, y fuera, el invasor masticó impotencia. «Provincia obediente», decían, «ciudad incómoda», encontraron. Gerona, con muros viejos y tripas nuevas, se pegó a la vida como gato a una cornisa. El general francés la señaló con el guante y prometió rapidez. Hambre y miedo los sacarán a la primera bandera blanca.
Abrieron las bocas de los cañones y la ciudad les contestó con campanas y hambre propia. No era el hambre que se rinde, era la que aprieta la mandíbula y camina. Los vecinos olían a sopa de nada, a hierro, a madera quemada. Cada bala que pegaba en la piedra dejaba una flor de polvo. A la noche, esa flor se barría y se guardaba como reliquia. Entraron algunos, sí, por grietas nuevas, y salieron pocos, por huecos viejos de derrota. En los pueblos pequeños, un francés con charreteras limpias se atrevió a entrar en la taberna y a decir: «Traed el vino, mostrad la obediencia». Le sirvieron, y en el pozo del vaso había más que vino. Había una promesa. Detrás, un candil tiró sombras nerviosas sobre una pared con herramientas colgadas. Al salir, la calle olía a lluvia vieja y a estiércol, y sin embargo había algo en el aire que no era del campo. Era la decisión. Una piedra rodó, un perro ladró, y el sargento tuvo un mal presentimiento tarde. Las persianas se abrieron en silencio, y no para ver, sino para disparar. La disciplina que ellos se atribuían se quebró como un plato fino. Los platos de barro, los nuestros, no se rompen de un golpe. Hubo trenes de cañones que jamás llegaron a su destino. Puentes de madera que parecían intactos, pero escondían huecos nuevos. Tablas aflojadas con paciencia y clavadas con engaño. Una columna cruzaba confiada, respirando el olor dulzón del río, y de pronto la orilla se abría bajo el peso. Los franceses miraban el agua marrón, pegajosa, subiendo dentro de las botas, y el barro los abrazaba con cariño antiguo. Desde la otra orilla, una mecha corría hacia la pólvora como una serpiente roja. Hubo fuego y gritos, pero sobre todo hubo ese silencio después, donde lo que se oye es el latido propio y el de la tierra. Allí entendieron que el mapa no manda cuando el suelo te niega. En la meseta, bajo un cielo tan grande que parecía juzgar, la caballería francesa salió a pasear su seguridad. «Abriremos en abanico y los barreremos», dijo el jefe, tirando del guante con elegancia. Al frente, jinetes españoles con monturas cansadas bajaron la vista sin cederla. No era brillo, era cuero desgastado. No era trompeta limpia, era bocina rajada. Pero la mano en las riendas temblaba solo de frío. Se oía el metal de los bocado, el resoplido de caballos que conocen las piedras. Choque, polvo abierto por cascos, estelas de sudor y sangre que huele a hierro recién cortado. La arrogancia se encontró con la pared tirada desde abajo, esa que se llama decisión. En los montes del norte, la niebla se pegaba a la piel como un manto pesado. «No nos verán», confiaron unos zapadores franceses mientras encendían mechas protegidas con capuchones encerados. La humedad les mordió los dedos, y los mecheros no prendieron a la primera. En la ladera de enfrente, dos sombras pasaron una sierra sin dientes sobre un tronco. El sonido era grave, íntimo, como un secreto contado sin prisa. Cuando el árbol crujió, el valle se hizo eco del final. El corte, calculado como se calcula la vendimia, se tragó a dos hombres y un carrillo. No hubo vítores. Hubo silencio y una piedra colocada sobre la tierra blanda, como firma. Francia siguió sin aprender. España no cambió de paso. En un convento vacío, convertidos los claustros en polvorines, un niño contó cartuchos con los labios. 20, 30, 35. El roce del papel abría grietas en sus dedos. Afuera, el cielo olía a tormenta guardada y todavía no traída. Entró un viejo con sombrero alón y dejó una bolsa de monedas sobre la mesa. Era la cosecha de un año de manos partidas. «Para pólvora», dijo. No hizo falta más. El dinero sonó a cuidado. Un francés que escuchó desde la sacristía dejó escapar una risa corta, descreída. Esa risa se le quedó atascada cuando vio cómo una imagen de madera tapaba un hueco con barriles. El sagrado y la pólvora, juntos, le mostraron un país en armas. San Marcial empapó la soberbia en su propia lluvia. «El río será nuestro aliado», presumió un general elegante, observando la corriente con desprecio al barro. Cayó el aguacero, la tierra se volvió jabón y las botas francesas se hicieron plomo. Por la loma, guipuzcoanos con chaquetas modestas bajaron paso corto, clavando los talones donde el enemigo giraba sin encontrar suelo. Había olor a hierba arrancada y a cuero húmedo,
a pan guardado en el interior de la chaqueta, pegado a la piel. Empujaron con hombro y cuchillo, sin épica ruidosa, con esa seriedad que no negocia. La corriente se llevó cascos y gallardías. En la otra orilla, el aire ya no tenía perfume francés, olía a miedo y a metal sucio. En los valles cántabros, una campana de aldea tocó 3 veces, y terceros acudieron sin reclamar nombre. Había campesinos con manos de cosecha, herradores de brazo ancho, chicos con sardinas saladas en el bolsillo para aguantar. «Nos llaman provincia», dijo uno, «pues esta provincia muerde». Montaron una línea de piedra, improvisada y dura, y por encima asomaron miradas y hierro. Los franceses vinieron a deshacerla con prisa. Encontraron que la prisa no aquella mañana no tenía dientes aquí. La primera descarga fue corta pero exacta, olor espeso de pólvora que se mete en la campana auditiva. El segundo envión enemigo se golpeó contra un silencio que olía a lluvia y a fuego. Bajaron la vista, por fin, no por humildad, sino por evitar el filo. Las Cortes de Cádiz hicieron más ruido que cualquier tambor. Debatirán mientras nosotros mandamos. Se burlaron los altos mandos franceses. Dentro del oratorio de San Felipe, los bancos olían a madera vieja y a tinta recién derramada. Un viento del mar colaba sal en cada frase. A la par, en las murallas, manos llenas de cal y de pólvora apretaron piedras contra piedras. La ciudad habló de leyes nuevas al tiempo que cargaba cañones viejos. Esa es la mezcla que no entenderá quien venga de fuera. Afuera, los sitiadores tosían por el polvillo de sus propias trincheras, pidiendo medicinas y permiso para retirarse de una vez. La provincia obediente les estaba legislando el final de su arrogancia. En Valencia, los franceses se toparon con balcones que eran trincheras verticales, bajas pero rápidas, predijeron, mirando el plano como si fuera receta. Las calles guardaban otro plan, hecho de azulejo mojado y sombras frente al farol. A la primera luz, los carros de hortaliza hicieron barricadas que olían a tierra y a raíz. Los puestos de pescado dejaron cuchillos afilados como espinas. Cuando llegó la orden de abrir, la ciudad ya estaba cerrada por dentro. Tiraron de la cuerda y cayeron redes con pedruscos, bajaron improvisadas verjas de hierro. El enemigo se movió como en agua espesa, y cada paso fue deuda. Las botas finas se volvieron torpes sobre el mosaico, resbalando en su propia soberbia. En Andalucía, un camino blanco y seco vibraba bajo el sol como una cuerda tensa. Soldados franceses fatigados arrastraban el paso. El cuero de sus cantimploras chirriaba. La lengua se pegaba al paladar. «No habrá resistencia aquí», decía el capitán, mirando olivares como si fueran un decorado. Detrás de una tapia baja, 3 hombres y una mujer contuvieron la respiración. Uno frotó una mecha con dedos ennegrecidos. El olor a salitre le llenó la boca. Ella apretó un crucifijo contra el pecho y luego lo colgó del cañón como amuleto sencillo. Al paso justo, la mecha llegó. El barril escupió piedras y clavos. El capitán cayó sin saber de dónde. La sombra del olivo, que creían postre, fue juicio. En Cataluña, las masías eran fortalezas con gallinas. Un comandante francés miró un caserío y dijo: «Quemadlo, que se aprende quemando». Tocó con su bota una puerta que parecía débil. La madera vieja guardaba nervio. Adentro, un abuelo y su nieto habían amontonado sacos de grano con los que hicieron una pared blanda pero alta. En los resquicios, apuntaron sin prisas. El primer intento de asalto les trajo astillas a las mejillas. El segundo, sangre en los labios. Cuando prendieron fuego al portal, creyeron tener el final. No contaron con el pozo, ni con la manguera de cuero, ni con una cadena de manos que pasaban cubos como si fueran pan. Salieron chamuscados y sin trofeo. En Castilla, las noches eran cuchillos fríos. Un destacamento francés buscó dormir en un pajar. El olor a heno les tranquilizó, y taparon con sombreros los ojos. No imaginaron que el pajar tenía ojos también. Un chasquido leve, como de ratón, fue en realidad una mecha cortita besando pólvora. No hubo gran explosión. Hubo humo denso que los dejó a tientas. Un calor que no quemaba pero sofocaba. Salieron tosiendo, sin saber qué lado era norte. A la salida los esperaba una fila de sombras con palos, piedras, escopetas de caza. La humillación no fue teatral, fue seca.
El enemigo dejó sus armas y siguió la tos. Provincia obediente, decían. Provincia despierta, encontraron. En Extremadura, los ríos eran cuchillos con brillo de luna. Un puente de piedra, liso como hueso, parecía fácil. El ingeniero francés midió el arco y sonrió. En media hora, al otro lado. No vio las marcas de tizne debajo del pretil, ni las sogas sumergidas sujetas a troncos. Cuando la mitad estuvo sobre el agua, un tirón desde la orilla levantó troncos que se cruzaron como dedos. El agua habló y puso sus condiciones. Del otro lado, un hombre con chaleco de lana cortó una cuerda y echó a correr. La corriente se llevó lo que tenía que llevarse. Los franceses miraron el río como se mira a un animal que no respeta uniformes. En Galicia, las corredoiras eran túneles de verdín y secreto. Nadie marchaba allí sin pedir permiso a las piedras. Atajo, decidió un teniente, deseando llegar antes a un correo urgente. Las botas resbalaban en el limo, y el olor a laurel mojado tapaba otros olores más peligrosos. Un tronco cerrado por zarzas parecía natural, pero no lo era. Una mano lo soltó desde arriba, y la boca estrecha se transformó en ratonera. Los disparos no se oyeron más que un segundo. Lo que quedó fue el ruido de cuerpos al caer sobre barro blando y el retumbar de un tambor solitario, lejos. Aprendieron a no llamar bandidos a quienes controlan el aire que respiras. En Aragón, los inviernos parten los labios. Un destacamento intentó dormir al abrigo de un pajar. La escarcha crujía bajo las suelas. «Mañana la columna principal», dijo un sargento, acomodándose junto a un muro. No vio el agujero pequeño en la base, horadado por manos tercas. Desde adentro, un soplo de aire templado arrastró humo en dirección contraria al viento. Los franceses despertaron tarde, con los ojos quemados y los pulmones llenos de noche. Afuera, una fila de sombras esperó a que salieran a ciegas. No hubo tiro de gracia. Hubo manos que empujaron hacia atrás, al humo, al recuerdo. Humillación sin espectáculo, eficacia sin grito. En La Mancha, el horizonte enseña paciencia. Los franceses, aburridos de no ver enemigo, se burlaron del silencio. «No hay nadie», decían, pateando terrones secos. Un pastor en la distancia movió su cayado como si hablara con ovejas. Era señal. Bajo la polvareda de un carro cojo, 3 trabucos esperaban con la boca abierta. El sol quemaba la nuca, la camisa pegada a la espalda, y sin embargo, no se movió nadie antes de tiempo. Cuando la columna pasó a su altura, el carro tosió fuego y grava. El polvo se hizo pared, y los cascos dejaron de ser música. El campo se tragó lo que tenía que tragarse, sin necesidad de testigos. En Navarra, los hayedos guardaban cuchillos de sombra. Un oficial joven se atrevió a bromear. «Si me sale un bandido, le doy de comer plomo». El bosque respondió con goteras de hojas y el olor húmedo que precede a la tormenta. Una piqueta bien clavada en la raíz de un haya sostuvo un cable fino, casi invisible. Cuando el caballo tocó el alambre, aprendió a volar sin querer. El jinete, orgulloso, probó la tierra navarra con los dientes. Cayó el silencio luego, pero no fue cobardía. Fue cálculo. Una sombra vino, le quitó el sable y dejó en su lugar un palo. «Provincia obediente», repetía su general. Él ya no lo creía. En Murcia, el olor a azahar no confundió a nadie. Bajo los naranjos, una partida movía la pólvora entre cestos de fruta, y el dulzor en el aire engañó incluso al miedo. Un destacamento francés olfateó la trampa sin saberlo, sonriendo a la hermosura del campo. Cuando cayeron las primeras naranjas, no fueron fruta, fueron piedras envueltas en piel de color. La sorpresa les rompió la línea, y el suelo terminó de enseñar la lección. Al día siguiente, ya nadie se atrevía a decir provincia con la boca llena. El jugo en los labios era ácido y tenía nombre: España. En Sevilla, los franceses creyeron que el Guadalquivir era un espejo para verse la gloria. Luego, descubrieron que la corriente sabe traer y llevar noticias con puntualidad. Una noche, pequeñas barcas, sin ruido, cruzaron con sogas y garfios. No llevaban banderas ni redobles, llevaban ganas de cortar el puente como si fuera un cordón. Cuando amaneció, un tramo faltaba.
La columna en la orilla miró el agua como si fuera una pared que habla. Los de aquí, en la otra orilla, no hicieron señas ni se burlaron. Simplemente cargaron y se alejaron. ¿Provincia? No. ¿Obediente? Tampoco. País que se organiza en voz baja. En Salamanca, bajo caretas de piedra dorada, se gestó otra lección. Universitarios con pluma. Rieron los franceses al oír toques de campana. No sabían que en esa ciudad la pluma enseñaba a cargar y la campana daba compás a los cañones. El cielo olía a libro viejo y a pólvora nueva. Las columnas trataron de atravesar las calles estrechas y se toparon con sombras que habían leído mapas como si fueran textos sagrados. El conocimiento se volvió filo. Cuando quisieron salir a campo abierto, los flancos ya estaban mordidos. Se retiraron sin encontrar una frase que justificara el tropiezo. Aprendieron que este país estudia y dispara sin pedir permiso. En Asturias, la mar brama distinta. Los franceses que llegaron a puerto se burlaron de los botes y de redes secándose como ropa pobre. No hay guerra en el agua, dijeron, arrastrando su arrogancia en la marea. Una noche, sin luna, barcas pequeñas rodearon un bergantín con paciencia de pescador. Garfios, sogas, manos callosas. El balanceo hizo el resto. No hubo cañonazos, hubo crujidos y respiraciones contenidas. A la mañana, el barco amaneció con bandera cambiada y tripulación sorprendida. En la playa, un niño mordía pan duro, mirando con naturalidad. Provincia obediente, repetían lejos. Costa despierta, era la verdad aquí. En La Rioja, los viñedos guardaron silencio mientras el enemigo desfogaba su sed. «Vino para celebrar victoria», ordenó un comandante. Les dieron vino con sabor a tierra y paciencia. El alcohol aflojó lenguas. La guardia perdió filo. En la madrugada, una cuerda soltó una campana y la bodega se volvió jaula. Barricas rodaron como toros, escaleras abajo, olía a madera mojada y a plomo. Los que salieron probaron el aire frío con desesperación. Los de aquí recogieron herramientas y se fueron a vendimiar como si la guerra fuera una tarea más del día. Los invasores dejaron de pedir vino. Empezaron a pedir permiso. En el Ebro, los franceses quisieron cruzar a plena luz para hacer escuela de presencia. «Mirad cómo se cruza un río», dijo un oficial con sonrisa de cuadro. El agua respondía lenta, verde, fingiendo calma. Unos metros más abajo, estacas ocultas esperaban como dientes. Las primeras balsas se quedaron atrapadas, y las siguientes chocaron sin entender. Desde la orilla, el disparo no era estético, era trabajo. Cuando lograron pasar algunos, no encontraron desfile. Encontraron barro pegado hasta los muslos y manos que empujaban de vuelta. Cruzar un río no da derecho a una tierra. Aprendieron el principio en carne propia. En Teruel, la nieve no honra a nadie. Cae sin preguntar por banderas. Los franceses se encogieron en sus capotes finos, mal preparados para el filo blanco. «Avanzaremos igual», se dijo, temblando. Entre pinos cargados, los españoles, con mantas ásperas y botas llenas de paja, se movieron cortos, calentando las manos con el aliento. El olor a humo de encina los delataba un poco, pero sabía a hogar y a decisión. Al primer disparo, el eco se multiplicó. El invasor disparó a la nada. La nada le devolvió puntería. La retirada dejó huellas claras sobre la nieve, y cada huella fue un recuerdo de que no se entra aquí sin pagar. En Toledo, las espadas de artesano y los fusiles gastados compartieron mesa. Un maestro cuchillero pasó la yema por un filo recién sacado, y la piel se abrió apenas como una verdad. «Esto es lo que hay», dijo, ofreciendo cuchillos donde otros exigen cañones. Por la noche, en el puente de Alcántara, pasaron sombras con herramientas en la mano, no solo armas. Cuando amaneció, 2 piedras menos eran suficiente para torcer el paso de una columna confiada. Al atardecer, el río devolvió reflejos de una ciudad que no dormía. El invasor, cansado, dejó de presumir. Empezó a contar pérdidas con voz de contable triste. En Burgos, las murallas viejas vieron cosas nuevas. «Sitio corto», prometieron los franceses. Los chisporroteos de la pólvora humedecida por la bruma les contestaron con capricho. «Sus mechas fallan», se burlaron. Al rato, sus mechas también fallaron, porque la niebla no distingue. Las noches eran de oídos finos.
Un paso mal dado sonaba a sentencia. Desde los fosos, el olor a tierra húmeda subía como recuerdo de infancia, recordando la paciencia de quien cava. El asedio se hizo larga cicatriz. Los franceses pasaban la lengua por ella con rencor y miedo. España no presumía, rumiaba, esperaba, resistía. En Huesca, el viento helado hacía llorar los ojos sin emoción. Un destacamento francés quiso tomar una colina sin árbol, confiado en que las pendientes limpias no guardan trucos. No vieron que la tierra estaba sembrada de rocas como huevos con sorpresa. A mitad de subida, piedras sueltas rodaron con intención. No era casualidad. Arriba, un hombre con boina apretó los dientes y empujó un peñasco en el momento correcto. La formación, tan cuidada abajo, se abrió como granada madura. La cima quedó arriba, sí, pero sin dueño. Lo que bajó fue silencio y vergüenza. Provincia obediente. Se repitió el capitán como conjuro. No funcionó. En Almería, el desierto pequeño quema y engaña. Una columna quiso cortar por una rambla seca, segura en su rapidez. Los guijarros crujían bajo las suelas como moscas. El aire olía a sal y a piedra caliente. A mitad, desde las lomas, los españoles bajaron con paso corto, lanzando sombras largas. No había árboles que ocultaran, solo decisión. Los primeros disparos hicieron sonar el metal como campanas pequeñas. La columna se aceleró hasta convertirse en desorden. Al final de la rambla no había salida. Había ojos y culatas. El sol hizo justicia sin juez. Se retiraron de espaldas, sabiendo por primera vez que el calor aquí no perdona la soberbia. En Canarias, un abastecimiento francés quiso probar suerte en mar abierto. No dispararán lejos de la península, dijeron con desprecio de mapa plano. La mar no escucha consignas. Una falúa española salió ligera, con velas remendadas que olían a sal y a manos. Se acercó sin hacer ruido, con esa calma que se aprende pescando. A la hora justa, una cuerda lanzó un gancho que encontró madera. Hubo lucha cuerpo a cuerpo, gritos que el viento se llevó. Al final, las olas contaron la verdad. El suministro no llegó. En tierra, los invasores notaron el hambre. De la provincia obediente no salió pan para ellos. En Cuenca, las hoces que cortan trigo aprendieron a cortar otros silencios. Un grupo francés se creyó de picnic, sentado a la sombra de una peña, sacando pan y queso con descuido. Uno dijo: «Esto es país para vacaciones del emperador». La risa les duró lo que tarda en caer una cuerda sobre un cuello. Bajaron hombres con alpargatas silenciosas y la piedra se volvió piso de baile serio. Trabuco, piedra, nudo. No hubo prisioneros en exceso. Hubo mensajes en los bolsillos, mapas, órdenes, soberbia escrita con tinta. Se guardaron como lecciones, no como botín. En Córdoba, los patios escondieron más que flores. Una escuadra francesa entró en un corral confiada por los limoneros. Arte y obediencia, decían las guías que nunca leyeron. Las macetas pesadas los miraban desde arriba. De pronto, desde las celosías, cayeron sogas que se tensaron como mandamientos. Brazos curtidos las tiraron a un tiempo. Y los cascos tocaron el suelo con sorpresa. En el suelo, el olor a azulejo mojado y a jabón mezclado con sangre nueva dejó claro que no era exposición de costumbres. Era guerra sin galería. Se fueron sin flores ni retratos, con un recuerdo sin marco. En Málaga, el puerto brilló como si no pudiera guardar secretos. Los franceses bajaron con paso seguro en el muelle, contando barriles. Ni imaginaron que las grúas de madera tenían dueños con paciencia. Al tercer barril, una polea se rompió, sola, y el contenido explotó en la cara de un sargento. Al cuarto, un cabo resbaló en aceite derramado con intención. Cuando quisieron formar, detrás de ellos se levantó una cortina de humo de un almacén. Corrieron a apagarla, abandonando la vigilancia. El fuego se apagó pronto. El daño verdadero fue en su relación con la confianza. En Granada, las cuestas enseñan humildad. Un pelotón francés quiso subir al Albaicín con botas paranoicas de adoquín. Callejuelas pintorescas, sonrieron, tocando las paredes encaladas con la punta del sable. Los peldaños guardaban jabón seco de una feria reciente. Nadie resbala sin sentencia cuando hay jabón en piedra. El primero cayó.
y el resto aprendió anatomía por la vía rápida. Desde las ventanas no salieron flores, salieron brazadas de tejas. El aire olía a cal recién aplicada y a pólvora que se negaba a ser solo humo. La bajada se hizo sin música, con golpes secos contra la realidad. En Jaén, los trigales agachados por el viento eran una cortina perfecta. Un batallón francés avanzó midiendo la altura de la espiga, sin ver lo que escondía la tierra. «No se ve nada», dijo un cabo. Eso exactamente era el truco. A 20 pasos, los españoles se levantaron como si el campo pariera hombres. Trabuco y escopeta, palas convertidas en cuchillos. El olor a pan seco guardado en la faja se mezcló con el de metal viejo. El batallón se deshilachó como saco mal cosido. El viento siguió soplando, indiferente a sus medallas. Provincia obediente, repetido como muletilla. Tierra indócil, escrito con sudor. En Zaragoza, en el segundo sitio, los franceses insistieron. Ahora sí, prometieron, con más máquinas, más hombres, más ruido. La ciudad, disminuida en gente, no disminuyó en voluntad. A falta de pólvora, aparecía ingenio. A falta de brazos, había dientes. Un chico de voz rota sopló su mecha con un cuidado que parecía ternura. Llamas pequeñas hicieron lo que columnas grandes no pudieron evitar: romper su ritmo. La peste y el hambre llegaron, sí, pero no enseñaron a rendirse. Cuando por fin tuvieron que abrir una puerta, lo hicieron sin bajar la cabeza. El enemigo entró, y lo primero que sintió fue que el aire estaba en contra suya. En el País Vasco, las ferrerías hicieron más que clavos. Martillos golpeando yunque, ritmo de corazón común. No tendrán munición, confiaron los oficiales en sus tiendas. Cada golpe era respuesta. Las balas salieron con defectos bellos, imperfectas como una promesa cumplida con las manos sucias. Volaron igual, mordieron igual. En las quebradas, los sonidos viajaban torcidos, confundiéndoles el oído entrenado de desfile. De pronto, la quinta compañía no contestó. La cuarta empezó a retroceder. «Refuerzos», clamaron de nuevo. La palabra se volvió ridícula por repetida. El hierro de aquí no respeta uniformes ajenos. En León, la noche cerrada olía a leña húmeda. Un retén francés buscó abrigo en una casa aislada. «Abrirán por miedo», dijo el sargento, dando golpes con la culata. Abrieron sí, pero no por miedo. Abrieron para cerrar detrás de ellos. La puerta sonó a sentencia. Dentro, una mesa larga con platos vacíos y un banco pesado mal disimulado. 2 hombres lo empujaron con el cuerpo entero. Y el banco hizo de muralla. Las velas dejaron sombras grandes, confundiendo el tamaño de las cosas. El retén dejó armas en el suelo por una vez, aprendiendo de la manera adulta, con vergüenza. En Madrid más tarde, los franceses volvieron a desfilar por la misma plaza que les vio reír. Ya no se atrevieron a mirar por encima del hombro. El suelo guardaba memoria, y la piedra no perdona segundas oportunidades para la soberbia. Una vieja cruzó despacio con un cubo. Un oficial apartó la vista. El cubo olía a lejía y a historia. No hubo insultos. Hubo silencio de respeto recién aprendido. España seguía en pie, con heridas que olían a yodo y a pan, pero en pie. Nadie soltó la bandera, aunque la tela estuviera hecha jirones. Aquí no se entra gratis. Ya todos lo sabían.